Ulah nuan suah nyadi tanda tanya. Dini penyayau nuan ba aku suba diatu nyau udah nyadi abu. Dinga meh sulu sada nyawa ku ngangau ke nuan pulai. Merinsa asai kena lan bara api begiga ke nuan nyentuk ke ujung dunya. Nadai didinga rita kenyau ari suba nyau nyadi tanda tanya dalam atiku. Tiap hari aku betati ke nuan ngimbau jerita lama tua suba. Nadai, oh nadai agi didinga sada nyawa ku ngangau ke nuan pulai. Enti ulih kirum ke meh pesan ti nyema nuan enggai betemu enggau aku ngambika ati aku padu tusah lalu nadai agi tanda tanya ketegal nuan. Merinsa asai kenelan bara api begiga ke nuan nyentuk ke ujung dunya. Nadai didinga rita kenyau ari suba nyau nyadi tanda tanya dalam atiku. Tiap hari aku betati ke nuan ngimbau jerita lama tua suba. Nadai, oh nadai agi didinga sada nyawa ku ngangau ke nuan pulai. Enti ulih kirum ke meh pesan ti nyema nuan enggai betemu enggau aku ngambika ati aku padu tusah lalu nadai agi tanda tanya ketegal nuan. Hello, nama berita semua betemu baru enggau aku Stio Dawi pematak randau kita dalam Sada Kenyalang. Nyadi episod tu ke mega kitai bisi ngangau ke siku agi artis lelaki kitai. Iya nya tadi iya baru udah ngemai lagu iya ti dikumbai iya Tanda Tanya iya nya Crispin Fowler enggau aku ba dalam Sada Kenyalang minggu tu. Nama berita Chris? Manah. Nuan nama berita? Uh, setakat tu manah lah. Okey, terima kasih laban udah invite Chris ngagai set Sada Kenyalang baka ke sehari tu neh. Iya, nyadi baka ketemu kita tadi, Chris nya mai lagu iya ti dikumbai iya Tanda Tanya. Nyadi ku ke nemu nama. Reti lagu nuan ke tanda tanya tu tadi leka lagu ya. Okey, leka lagu tanda tanya tu ya berkaitan ke orang tadi enggau pengerindu ti nadai temu pengujung ke orang tadi. Nadai temu pengujung. Ya, laban dalam cerita tadi indu dalam cerita dalam lagu tu tadi indu nya mati. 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 Aduh. Nya laki nya enda nemu kini penunga iya tadi. Au. Jadi utai tadi lalu nyadi tanda tanya ke orang, question mark. Maksud tadi laki enda nemu pangan tauka sulu nya udah nadai lah. Ya betul. Iya ingat parents tauka apai indai orang tadi enda ngasuh jadi enggau iya. Enda nyagi suai jadi. Ya betul. Nyadi tanda tanya ke orang. Au. Nyadi sapa ke nengkebang leka lagu tanda tanya tu? Nyadi ke nengkebang lagu tanda tanya tu iya nya sama sekula enggau Chris Empu, sekula menengah iya nya Valentine Jesse enggau Keith Giang. Seduai ngaga lagu nya lah. Nyadi diatu seduai agi ngaga lagu ngagai Chris aja ataupun bisi artis-artis bukai? Diatu seduai more fokus ngagai kerja seduai empu lah diatu. Pengawa duai empu lah. Betul. Au. Okey, nyadi kitai nemu Chris tu sigi landik belagu, ngembuan sada nyawa ke diri empu, ngembuan identiti ke diri empu. Kelimpah Chris bisi lagu ke dikumbai Tanda Tanya tadi, nama agi lagu ke bisi ataupun single bukai Chris? Okey, nyadi Chris dalam industri muzik kitai Dayak bisi ngembuan 5 single. 5 single. 5 single. Keterubah iya lagu Tanda Tanya. Tanda Tanya. Kedua tadi Seribu Taun. Seribu Taun. Ku Nemu Nuan. Ku Nemu Nuan. Pengerindu Dunya Injau. Pengerindu Dunya Injau. Enggau siti agi lagu Gawai. Lagu Gawai. Oh kasih kita beda ulih nyambut ataupun ngintu Gawai taun tu. Ngarap ke taun baru kita ulih nyambut Gawai. Ni nemu kita ulih meda Chris ngaga lagu baru iya kini. Tauka iya ngemai lagu iya nya tadi maya bisi pengerami gawai. Okey dah nya Chris. Kelimpah nuan tu ngaga lagu ataupun nuan tu belagu, nama sebenar pengawa nuan? Okey enti Chris pengawa Chris pu iya nya Chris bekerja ba salah siti ko orang tadi hospital swasta. Sepital peribit. Yes betul. Pia mega Chris part time ba salah siti stesen radio swasta mega. Nyadi nuan nyebut tadi part time nyadi DJ. Mesti orang nemu kitai tu di rumah mesti kitai selalu ninga nyawa Chris kuchah-kuchah ba dalam radio kitai, ba dalam kerita kitai kini, maya kitai ba rumah panjai kini ataupun kini-kini mindah enti kitai tune in ngagai Cats FM mesti kitai bisi ninga nyawa iya ba ujung minggu. So maya nuan ke gawa nyadi DJ, nuan ke gawa ba sepital peribit, Nama agi pengawa Chris ke bukai? Okey, laban Chris tu sigi mayuh macam pengawa ku orang. Betul. Enda ngetu ku orang tadi neh. Sigi aktif empu. Ya, enti weekdays tauka tiap tiap minggu ku orang tadi, tiap hari, Chris sigi fokus ngagai kerja opis. Kerja opis. Lepas nya ujung minggu Chris sigi fokus ngagai ba stesen radio. Enti malam enti Chris bisi dikangau orang show, baru Chris datai. Untuk show belagu lah. Enti bisi orang ngau ke Chris belagu merindang nurun lah. Ya, tauka belagu belagu tauka jadi MC. Au. Ya. Tinga kitai munyi ke kiruh mai Chris tu nang baka ke tetiap hari iya bisi pengawa iya. Baka ni gaya Chris tu magi masa munyi ke orang. Okey. Pia ke belagu, pia ke gawa maya pagi, kadang-kadang malam bisi kangau ke orang merindang. Jadi enti tiap hari Chris meda jadual Chris dulu baka ni. Enti iya tadi bisi terlalu padat, Chris enda ngambi show nya laban iya akan apa orang madah tadi memudaratkan kesihatan kitai empu ga. Yang penting ataupun ke paling beguna sekali iya nya pengerai kitai. Ya betul. Enti kitai gerai baru kitai ulih gawa. Pia mega enti mood kitai tadi laban kitai kelalu lelak deh, mood kitai tadi ulih terganggu ku orang. Amai amai. Enda alai kitai enda sakit. Better kurangkan ku orang neh. Ya. Okey. Belagu. Nama agi Chris tu tadi. Mayuh macam pengawa Chris nah. Mayuh macam pengawa. Chris tu nemu nyumai kini? Semestinya. Alu kia tanya, alu nemu nyumai ke enda? Nemu, nemu, nemu. Sigi nemu. Nama utai pemakai ke di paling dikerindu ataupun diminat di apa disumai Chris di rumah? Okey, enti Chris laban Chris selalu nyumai enda lah selalu gila bula ke neh. Manok kari ko orang. Sigi hebat empu lah masak. Enggau manuk kicap ko orang. Sereta ke bukai lah. Okey. Nang awak kita ngetu dulu udah tu betemu baru ngaku Chris ba dalam Sada Kenyalang episod kali tu. Betemu baru ngaku Stu Dawi enggau Chris ba dalam Sada Kenyalang, sada nyawa artis setempat menua kitai. Nyadi tadi tuai da berandau sentang Chris tu nama nya rindu kena nyumai. Nyadi ditu tuai ngalih enggai tanya bukai baka ke ditemu di Chris industri muzik Dayak kitai makin sehari makin ngerembai, makin ditemu orang sekali ke ba dalam menua kitai tu empu tauka menua luar. Nyadi nama ba penemu Chris empu Baka ni gaya industri muzik kitai? Okey enti ba penemu Chris, industri muzik kitai Dayak diatu nyau makin bekembang ku orang tadi, makin maju ari segi video klip iya enggau sada nyawa penanyi diatu. Enggau sereta genre lagu-lagu diatu chukup manah ku orang. Tang pia mega Chris meda industri muzik kitai Dayak diatu mayuh penanyi-penanyi baru ngembuan sada nyawa ti chukup manah. Endang siga amai. That's why ko orang tadi perlu diketengahkan agi bakat-bakat kita tadi. Okay. Ya. Enti Chris nyema Chris diberi orang peluang ngaga siti video klip. Okay. Nama nama nya tema tauka utai ke dilakun ke Chris dalam video klip nya. Iya ke dipeda maybe nama lain ataupun enda sama enggau orang bukai. Okey, laban Chris tu tadi sigi minat ko orang tadi ala-ala blues, jazz, ngiga kelainan gitu. Nuan bisi nadai. Ya. Enda salah au enti kita Iban, lagu Iban tadi tauka leka jaku Iban tadi kita ngena music blues. Tang bedau bisi rezeki lah. Ngarap ke orang ba luar bisi ka sponsor Chris kini. Bisi ninga kini kita. Okey udah nya Chris tadi nyebut mayuh penyanyi-penyanyi baru kitai ba industri Dayak tu sama ngerichahka agi nya penumbuh industri muzik Dayak kitai ba Sarawak tu. Chris tu siku senior kira ke senior ari sida ke baru tu. Nama tips iya ke ulih dikunsika Chris ngagai penatai baru baka artis-artis baru kitai da milih iya biak ke ataupun iya tuai iya minat ka belagu maya diatu pun nadai ngawa. Nama tips untuk kitai ulih nyadi siku penyanyi ke dikerinduka peminat, dikerinduka mensia mayuh uhh enti orang nyebut kitai bisi merindang ba siti-siti tempat semua orang nama nya tadi berebut-rebut ka meda kitai belagu. Okey keterubah iya. Semesti bisi suara lah. Yeah. Orang tadi sada nyawa ti cukup manah. Yeah, Nak pia mega cara kitai berinteraksi enggau orang. Yeah. Cukup penting ko orang tadi. Okey, pia mega enti kitai nya tadi tips ke bukai sebedau kitai belagu ungkup orang ke baru deka nyadi penanyi ko orang tadi, kitai mesti udah ready sebedau kitai ngaga siti persembahan ka tauka persembahan ba dini-dini alai, kitai mesti udah ready ari segi physical, mental or set mind kitai tadi kitai udah dalam situasi dalam lagu nya. Jadi bisi mega bala penanyi baru ba luar din nanya Chris baka ni ka muai perasaan nervous ko sida iya. Okey nyadi Chris bisi madah ngan sida iya enti kitai tadi deka enggau orang bepekit belagu kini anang nervous ko ko baka ni neh ko sida iya. Okey Chris madah tadi anang kelalu fokus tauka terlalu macam ni orang madah tadi. Terlalu berunding ke pasal bepekit nya tadi. Ya, ka berunding ka perfect dalam persembahan. No need ko orang tadi. Just enjoy yourself ba belakang stage nya. Dah di atas stage ko orang tadi baru kitai keluar ka abis ko orang tadi. Reti iya kitai nyadi diri empu lah. Anang nunda style orang bukai. Tang enti nyadi diri empu, Chris kadang-kadang enda setuju. Laban enti kitai nyadi diri empu, munyi ko Chris tadi, laban lagu tu tadi baka tu, kitai mesti nukar karakter kitai tadi enggau lagu tu. Ti lagu tu tadi rancak, kitai mesti nukar karakter kitai enggau lagu rancak. Okey enda ngawa kitai ngetu baru diatu lagi kitai ke nanya mayuh agi tanya ngagai Pris nyadi ngagai Chris ngagai Chris Bern. Betemu baru kitai dalam Sada Kenyalang. Yeza betemu baru kitai enggau aku Stu Dawi ba Sada Kenyalang nyadi baka ke ditemu kita artis kitai minggu tu inya Chrisbern Fowler. Nyadi Chris, nuan udah mayuh nama nya enggau orang belagu, udah nemu nama nya nyadi DJ suah ninga nuan. Nama agi pengawa bukai ke deka diuji nuan jemah ila? Okey nyadi juluk ati Chris, juluk ati au pengawa ti ka diuji Chris, iya nya Chris deka nyadi penyampai berita. Juluk ati. Penyampai berita. Ka macha berita Chris. Ka macha berita ku orang tadi. Pia mega Chris bisi mega ngembuan juluk ati ka nyadi pelakon ku orang. Ti bisi peluang diberi pasal lah ku orang nih. Kala enggau belakon sebedau tu? Kala. Siti cherita aja, cherita Iban. Nama-nama tujuan nya? Kau reka meda? Cerita nya suba. Bisi ba YouTube? Nadai ba YouTube. Cerita suba enggau kerjasama student Unimas. Oh. Ha, dia tadi Chris. Yeah. Apa orang madah tadi? Baka ni orang madah tadi ni? Belajar kati gaya belakon tauka nya tadi pengalaman kurang. Production filem ke nya lah, cerita pendek ke apa. Okey nya Chris, nama nama nya pesan tauka jaku lalau Chris ngagai bala peminat ke nama nya sentiasa ataupun seruran nyukung industri muzik Dayak. Okey nyadi Chris deka meri terima kasih ungkup kita ke suah nyukung Chris dalam industri muzik kitai Dayak. Terima kasih ke sukung kita mayuh-mayuh okey. Jadi udah 2016 nyentuk ke diatu. Ha, Chris sudah dalam industri muzik. Terima kasih mayuh-mayuh. Okey. Pia mega ungkup kita ke bisi meda program Sada Kenyalang, terus support artis lokal ba menua kita Sarawak, okey. Ti ukai kita sapa agi deka support sida neh. Betul. Nyadi naka tu dulu randau kami duai Chris ba dalam episod tu. Terima kasih Chris laban nuan ngelimpang diri begulai enggau kami ba Sada Kenyalang tu. Nyadi udah tu kitai deka ninga iya mai sigi gi lagu iya ti dikumbai 1000 Taun. Betul eh? 1000 Taun. Nyadi ngagai kita deka meri komen tauka bisi madahka perambu kini, kita tau nganjung email ngagai email kami inya music@tvstv.my. Jadi dia kami ulih nemu nama reaction kita ngagai kami. Teruskan nyukung program Sada Kenyalang, Sada Nyawa Artis Setempat Menua Kitai. Ba Astro Channel 122. Temu baru ila. Nuan, nuan aku sayau. Nuan dara sulu tampun puji. Taja nuan jauh di negeri, semampai dikenang, diingat berari. Ninting hari aku sebana, duduk kediri di ujung tanju, mai ati nyau seilu-ilu, ngenang nuan dara nadai berita. Hari nyau beganti bulan, aku nganti penatai nuan. Enda nyangka nuan kempang ati, madah nuan enda ibuh agi. Nama penyalah aku dara, aku dilengka ditinggal? Dini alai janji nuan suba, madah deka idup sekunsi? Hari nyau beganti bulan, aku nganti penatai nuan. Enda nyangka nuan kempang ati, madah nuan enda ibuh agi. Nama penyalah aku dara, aku dilengka ditinggal? Dini alai danji nuan suba, madah deka idup sekunsi? Aku arap ke nuan dara nikal pulai ngagai aku baru. Aku tetap nganti penatai nuan. 1000 taun aku tetap nganti. 1000 taun nuan tetap ku anti. Tetap nganti.